Motor ka? Ano, raka? Dia raka? Dali, dali. Ikaw na. Asa sa Luok? Sa may Alvaro Compound. Highway? Dili. Barangay Halbabaw. Punta na. Wala, ikaw ka Ako. Ha? Kitaan gigaro. Lumad ka taga Luok? Ha? Sige, tanaw din. Pa, asa man tadi Luok pa na? Musuot ka ng kilid, musuot tadi sa kilid. Kitaan kasi yung banana ron. Kitaan kasi yung banana. Kita deh kami ay. Diri sota. So di tadi ada ay. Diri. Asa dapit? Ato ba ito bukan ay nato? Tay door to door nino. Asa may mga pledo, lumad ka taga diri? Nya yung Paris lumad sa taga diri. Dili. Ay ka may lumad taga diri. Asa may pledo ninyo? Amansyo. Shout out sa mga amansyo na no. Nasakay na ko inyong kaliwat. Inyong kaliwat akong isakay door to door ni. Saka ni bukid. Asa dapit ha? Ha? Dito, babaw pa. Diri ra ka? Or mo darang motor dito. Dili ay. Di na di. Salamat. Bising na kay shout out. Shout Daro. Di shout out yung mana ina. Ina na. Shout out yung mo yung Shout out ni Algia. Nakasakay na ko. kasakay na sa vlogger. Sige mamping. Kita mo yung nagpa-shout out diri. Shout out. Shout out Judy Juntilia, permi ko magtanaw sa imong mga video dol. Pa-shout out di ay kus akong mama nga naa sa Dapdap, Compostela, Cebu, ug sa akong papa nagtrabaho nga naa sa Banawa. So Judy Juntilia, shout out ni Ulia. Shout out Annalyn Mangko, pa-shout out boss Matik Annalyn Mangko. Shout out Clifford Pihalis, shout out ko idol from Mandawi idol. Shout out sa taga Mandawi no, Clifford Pihalis. Shout out Shim Roldan, shout out boss Ari Compostela. Matik diha ko piramidol. Shout out Hello GR Lopez, shout out dol Matik. Shout out Jubin Senior Matarong. Shout out idol Matik dol. Shout out Bibian Labador, shout out dol sa taga Masaba, Danau City. Shout out Rebecca Kapoy, shout out sa taga Gisok, Tuburan dol. Shout out Gina Bravo, shout out ni Amay naa sa shop karon. Shout out Bravo Dilons, shout out dol Matik. Shout out Geraldine Kaputol, shout out dol Kapilyahan Ginsay. Shout out Bagong Simula, shout out dol sa Jaimes family Nangka Danau dol, watching from Abu Dhabi. So kalayo ni mo na mamping na ma'am. Shout out Noel Usminya, shout out diha idol. Shout out Maria Sita Casas. Hayahay kayo ang makasakay sir, walay plite makasibyod. God bless kanunay, God bless ninyo ma'am. Shout out Larry Bayo, shout out ni Aida Tabok na Maligbato nga Naninda ug Atsal. Shout out Ernesto Rodriguez, shout out Pili Kapul. Shout out Pili Kapol, shout out nimo Sir Idol Busako Jumuto ug sa tanang silingan sa Purok 1C Sabang Danau City. Shout out tanan, God bless. So sa tanang nagpa-shout out no, amping mo, God bless.